Тхан йишин Раисин даггара ларамца ду хӀара жайна совгӀат. Дала ахь беш болу мехала болх нохчийн мотт ларбарехь, гӀаролехь латтар Дала меле яздойла хьан, ларамца, Ӏийса а, цуьнан воӀ Хьамзат а. Соьлжа-ГӀала, 23 август, 2019 шо. Дала сагӀа йойла шу шинна а хӀара.